Aku lupakan kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kamu. Indonesia negeriku, Indonesia bangsaku, 75 tahun negeriku merdeka, bebas dari penjajahan, namun belum bebas dari penderitaan, kelaliman, keserakahan masih bertumbuh liar di mana-mana. Papa, izinkan kami memohon, bangkitkan umat yang berdiri bagi bangsa ini, mewartakan kabar baik, bangkitkan umat yang berlutut bagi bangsa ini, bersyafaat bagi bangsa ini. Bangkitkan umat yang menyembahmu di negeri ini. Bapa, izinkan kami memohon. Memohon belas kasihmu atas bangsaku. Memohon jalan menuju pertobatan. Jalan menuju pemulihan. Jalan menuju ketenteraman, jalan menuju kebenaran dan kehidupan. Amin. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu.
kita bersyukur kepada Tuhan karena sudah 75 tahun bangsa kita merdeka. Namun kita masih melihat ada banyak kelemahan-kelemahan dari bangsa ini. Sebabnya kita perlu berdoa supaya bangsa ini terus diberkati Tuhan dan dipulihkan setiap saat. Mari kita berdoa. Kami mengucap syukur Bapa untuk kemerdekaan yang telah Tuhan karuniakan bagi bangsa kami Tuhan. Sudah 75 tahun kami menikmati kemerdekaan itu. Tapi kami masih melihat Tuhan banyak kekurangan, kelemahan. Kami masih melihat banyak penderitaan di bangsa ini Tuhan. Ada ketidakadilan Tuhan dan banyak hal ya Tuhan yang harus diselesaikan. Kami bersyukur karena kami bisa berdoa pada ulang tahun kemerdekaan ini ya Bapa. Kami percayakan sekali lagi bangsa kami kepada-Mu. Berkatilah bangsa ini ya Bapa. Engkau terus berkarya memulihkan bangsa ini. Tuhan dari hari ke hari terus akan bisa mencapai tujuan bangsa ini, yaitu masyarakat yang adil dan makmur. Kami berdoa Tuhan untuk seluruh bangsa kami dari Sabang sampai Merauke. Tuhan memberkati, Tuhan memelihara, Tuhan membawa bangsa ini pada arah yang Tuhan kehendaki. Kami berdoa ya Tuhan untuk pemimpin-pemimpin kami, dari Bapak Presiden kami sampai pemerintah di daerah-daerah, dari kota besar sampai kota kecil. Tuhan, Engkau memberkati dimanapun kami berada ya Bapa. Kami berdoa untuk kemakmuran bangsa ini. Tuhan memberikan berkat-Mu berkelimpahan bagi seluruh bangsa kami ya Tuhan. Dan kami berdoa juga supaya Tuhan memeliharakan keamanan di seluruh wilayah Indonesia ini. Tuhan, Engkau memberkati pemimpin-pemimpin kami yang sedang bekerja untuk memakmurkan bangsa ini ya Tuhan. Engkau pelihara mereka, berikan hikmat-Mu. Ya Bapa, kami berdoa juga ya Tuhan untuk semua para medis yang saat-saat ini sedang bekerja untuk menangani virus corona Tuhan. Kami percaya tangan-Mu yang berkuasa memberkati mereka, melindungi mereka. Dan kami percaya Tuhan bahwa Tuhan juga akan memelihara seluruh bangsa kami dari virus ini ya Tuhan. Engkau bisa meneduhkan badai yang sedang melanda negeri ini ya Tuhan. Bahkan di seluruh dunia Tuhan. Kami percaya Tuhan juga akan memberikan jalan keluar. Terima kasih kami berdoa ya Tuhan bagi jemaat Tuhan yang ada di seluruh wilayah Indonesia. Berkati jemaat-Mu ya Tuhan supaya jemaat-Mu menjadi berkat bagi bangsa ini. Terima kasih ya Bapa, kami persembahkan seluruh kehidupan bangsa ini dalam tangan-Mu untuk menjadi kemuliaan dan hormat bagi nama-Mu ya Tuhan. Terpujilah Engkau, diberkatilah semua orang yang bersama-sama berdoa pada saat ini bersama-sama kami. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin.